Patturu turu, mui Dijabi Chakma Bhante, Tiburottun. Mui arokko video banebatte jangotte olode ei Google Input Tools ninei de. Mane hujir hoda. Mane hujir ekkan hi hoide pogodang. Te siyen olode ami hamot lagede olode, bej gurinei olode mui ekka tomare pore sunem siyen age. Mane ami hi hi guri, ami henne henne guri hi guri siyen. Ei sei iyegan de, ei hamani ai. Amar ikko YouTube channel-o age, te sibe nang olode Chakma Digital Academy. Te siber ham olode bana ei je Chakma legaganore henne gurinei ami mujung dinot aro bej dole dalai doromo gurinei ekkore Google-e dole dalai hobor pai para. Te loge aro jedokko hi hoide AI mane tools hi hoide nigiledon, se AI tools-uniyo Changma leganire sine para. Hi hoide Changma orokkoi ba Changma hodaloi hi hoide te hoi di pare para. Sanye ekkan mane thaginei ami ei Chakma Digital Academy sei channel-o khulei. Te loge aro hamo soler amar ikke iye. Mui tomare degem, age mui hoi song de, mane jiyan nahi iyegan ai, uddecchoan ai. Ei so. Iyen mui hakke aro tomare ekka details hoi dim. Iyen dos degor, iyen Changma lega. Puro iyen Changma lega. Se uguredi tumi debade Ingreji lega, Hindi lega, te iyen toledi iyen Bangla de. Iyen olode mui ei iyot Google Input Tools online mane lega. Tar mane Changma lega iyot legi pare. Te hottoman je hi hoide Google sot pare, ole tumi hudukke hobor po no po, hoi no parim hojone hobor po. Te siyen janibatte, tomare jani dibatte, ba pogodang guri dibatte. Te aro ibe din aro video bana oye. Te er agendi ekko bana oye de, sibe olode mane mobile-otte bana oye. Se screen-an sigon oye, te ibe ekka dangor gurinei bana or. Ei video bo mone gorong ibe ekka tomar gom lagibo, sibe gom no lagibo. Hintu bana jara Changma lega ba Changma jattore mane bai gom pan, hoj pan, bana prothom baneyede se video bo tumi gom pebade. Iya, sot bana hodagan legani dole hi sin no pai, no dege. Hitte hole video bo screen-an sigon oye. Te ibe hintu dangor guri debade. Te ei amar uddeccho olode iyen hi lekkong, hi lekkong mui ei Google Tools-ot iyen so. Changma lega di lekkong so. Changma lega le mane legi parede Google sot. Iyen ei se iyen onno hono keyboard, ei keyboard-ano degor parapang. Ei keyboard-an. Iyen. Tomare aro hakke bidire somit degem, iyen tomare Google Input Tools-ot bidire borem boi mui. Te sot tomare degem. Te iyen olode ami hi guri Changma lega loi, mui likkong olode, ei lokkonge ami ikkulle guro unor ma babore tara puo sabare gom hacche, te monobol meye doye, te mujung dinotte jukkei thebar, jukkei thebar sikke. Te technology a ei soppanot habil habideng mane obar ejaldi. Te siyen olode Ingrejidi siyen hong, hintu je song song no oi jede ekka tumi hono ekkan mone no goccho. Translate gotte ekka je bej somoi tumi te siyen honodin ek dokken no oi se bej somoi pare. Te iye, te Ingrejidi olode, "We help parents Raise disciplined, confident, compassionate, and future-ready children by integrating timeless values with modern education, technology, and life skills. Okay? Eta Hindi di lega agede, हम माता-पिता की सहायता करते हैं ताकि वे अनुशासित, आत्मविश्वासी, करुणामय और भविष्य के लिए तैयार बच्चों का निर्माण कर सकें। इसके लिए हम शाश्वत मूल्यों के आधुनिक शिक्षा, प्रौद्योगिकी और जीवन कौशल के साथ जोड़ते हैं। Ekkene Bangla di obode, আমরা অভিভাবকদের সহায়তা করি যাতে তারা শৃঙ্খলাবদ্ধ, আত্মবিশ্বাসী, সহানুভূতিশীল এবং ভবিষ্যতের জন্য প্রস্তুত সন্তান গড়ে তুলতে পারেন। এজন্য আমরা চিরন্তন মূল্যবোধকে আধুনিক শিক্ষা, প্রযুক্তি এবং জীবন দক্ষতার সঙ্গে একীভূত করি। Dela, mane ei iyeni, jani gurinei ami bap ma unore baj guri bol didi aide, jara mono duge agon, bap ma uni, mo pobo, mo jibo, lega no pore, bana mobile reni sai, dinnobo mobile loi thai, mobile no dile rag udi, te nanakkan janye mane hi hoide soledi ai de, hoda batta sole, te arokko ebo, "Oi de so bon, no hoj, mo poboyo siye sedokke de, mo jibo sedokke, mo nadinno, mo pudinno sedokken de," de. Ekkore nitto hobulo gotte suna jai, mile morode ai. Te mo ijebe harap noi sende, toma puoni nadin pudinne je lega pora no poron, hi hoide no potton, mon nei, bana mobile sese than, siyen ajole hi hoide tumi harap no peyo, siyen harap noi. Tar mane hi, te janye de, ami hono somoi gobo di do. Obo tumiyo hoyo bol maje moddhe. Ih, mo bo ekkore bekkani janede se, mui no janong se, mo nadinno janede se. Video gun nile nile se jane, hi hi video banei jane, reel banai, omuk banai, somuk banai, message pade pare, mui ole no janong, henne guri pade de. Hamakkai ekjona nole ekjona hoyo bolde tumi hoba siyen ekkore jidu jidu suno jai. Oi de siyen oi, siyen sotto hoda age. Te ikkine olode tumi side no goccho, siyen ami bol dibong, siyen hakke mui hom, age ekka bidire somei ami ei iyeni hiri legilung. Te mui hongotte bo huji oba tumi dole dalai hobor pode oi. So, iyot je hoi, tar mane mui ei hi hoide Changma, Ingreji, Hindi, ei je aro Bangla di lekkong, aro sagor, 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 iye mui tomare video somale degangor de. Ei iyen degor Chakma. Mane Chakmagan select gocchonge ami. Babi so. Ei Google, ei iyebo nangan olode Google Input Tools. De Google Input Tools online, siyot gele male iyen online legi pare ba. Asole iyen jogon mui hobor peyong, ageyo amar Sandip Bonsali sir-eyo amar siye se guri pellongoi hubottun ekbar dibar lekkong parapang, hintu sibe ekka olip gurinei video no banang de. Ei video no baneinei sene ene roi jeyegoi. Te aro ecche tar amar sei guru thakurbor, Bonsali sir-or guru thakur, Omkar Gaikwad, te aro ecche sigeye content legana. Ba ecche sobi sange are bujok guri dekkong hara pottom iyet do, C serial-ot do. Sange mui do sok, jon hor te jani gurinei mane legi pare, iye guri pare, balokkani bajale legi pariba, iye guri pariba, translate guri pariba, ton hoye mot sok bana Changmagan age na nei, age na nei. Se poredi hintu mui ekbar togeyonge no de, hotte are Changma-une larjar no goron, hi hoide lega legi no goron, senotte parapang delete guri don Google-ottun. Te jon ecche dekko, o bap re bap, emon huji oye, ekkore daro ada utti. Na, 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 ecche hintu hamakkai bana puribo video. Iyettun duri mane banebatte mane jukkongor de jukkongor, banangor, banei nw parongor, hakke sound-un thik noi, hakke sound-o dol noi, hakke video bo age jai, hakke sound-o pijedi pore mili jai. Ei sanye ottore ikko jene ne bane, te sibe dol noi, sibe ole screen-an sigon oye, sibe mobile-otte banei seyong. Ei, te ibe ikkunu so iyot jangor bidire, ei iye bidire bej hoda lamba suguro obo, no jangor mui, se, bej aro hobatte, ei iyen degem be, oi na na tomare promanan ai de, hoito gop der hoba, oni pare ni, Ta jigune mane hobor no pai, sigune hodo senne mone guri paro tade. Jara ja hobor pai do, hobor pai na sigune do no hobak. Tara do hissu mone no guribak siyen. Te mui sange esanye video no banande, Changmai janiye do thebak, ai no te do Changma sagor. Idu agon, Bharodot do agon, hi hoide Bangladesh-ot do no thebak, no thebak. Te ei soibel, dekko ei Changma iyot mui click gocchongu, soibel hi eje ba, iye ebot, ei ebot, idu mane state-or age. Te se bade ei Assamese, Bihar hi hi debade. Te iyan do Bengali an do ayo age. Te poredi bibo ette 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 sade ei so. Ei sibot dekko hala gurinei, hala suk suk guri alge dege ei Chakma. Ba, ba. Asole emon gom lage noi, tomaro gom lage bode asole gecche oi. Te aro agi iyeni gurunge noi, idu state-or, jemon North Eastern Zone-or moddhe bana iyot delunge hi agede, hi agede bana Assamese delunge. Iyot do ami hoi bede Sikkim son to bede isa ono, se seven star hoi. Iyot so tumi, iye Tripura ni, iye ro ni, Mizoram ro ni, Mizo hoda yo ni, hi hoide Naga hoda di ni, Arunachal hoda ni, hi hoide Khasi, Jaintia, Garo, tara hi hoide hoda di ni, tumi nalo toge so, iye, iyot mui emon hara sama hondo Mizoramot agon do bej gurinei, mone hoi siyonge Mizo yo age nai. Sini are Mizo yo nei. Hi bepar? Hintu aro age, iyot hintu nei. Mui hissu buji nw parong. Ei, hi hoide, ei tools-anot, ei Google input tools-ot nei. Hintu aro je togeyongoi, hintu sot magan nei. Ei se hintu agede. Iye so, buccho na ele iye so. Ini ba international language. State language hole iye bana Assamese-chan debade. Te iyot Bengali no legon, Bangla legon de. So. Te Bangla an do ene international. Assamese-ottun bej mane iyen, iye hoide salu de Bangla gan. Te senottei siyen do thebo ye. Hintu Assamese-chan bana agede ase. Seven Sister-or moddhe. Ta bagini onyo hoide bhasani nei. Tumi iyen jiyan dabeba, ei siyen doi ligi pariba. Chakma dabiyong, click gocchong sini, ekka hala suk suk guri bold letter loi Chakma guri. Iyot o age, ei iyot o age. Ei ta keyboard-tan gurinei mane bajade ide ide. Ta babi asole hottoman hujiyong, ei hujiyan tomar bade ei video bo mane mui gocchong, te aro hi gocchong, are hejicche gurinei honge ekka aro legong iye te, ei Changma iyot legilung, Ingreji legilung, Hindi di legilung, Bangla di legilung, ta tumiyo pariba. Ta ui hongotte noi, tumi side no uccho. Toma posa bana din pudin une je hi hoide lega no, lega no madadon, monot duk guri agon, monot duk guri no theyo. Hi hoide dayok dayika lok, bap-bei ma-bon lok. Hitte hole, ami bana tarare hi hoide lari no janitte. Bana tara tenga horoj gotton, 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 gotton. Are hi hoide mobile-odi social media-ttun eto tenga hamei pare, eto tenga hamei pare. Mui janye sigongor de. Ta tumi hoba, "A bhante, sini sigena." Sibe course-o nang olode digital marketing. Mane digital jedokkani hi hoide jinis age, ei hoido, ei tumi do hobor pebak gurinei YouTube age, hi hoide LinkedIn age, hi hoide Facebook age, WhatsApp age, email age, ek sagor sagor LinkedIn, Twitter, ini bekkani loi tenga poje hamei pare. Ete sigongor, te mui hono daraj gorongotte, jattun jattun sigibar daraj dap age, sigunore mui mo phone number dim, ei je hode hode, hode hode dong de, mo phone number bo. Ei iyot so, ei iyot legi dongor. Ei mo nangan ingiri legonge, ei je D, ei, sorry, oi Changma, iye agede, oi Changma di lega jatte de, Ingreji di gorong. Ei je so, D, ei D J B. Te olode C H A K M A, Chakma, Bhante, B H A N T E. Mui eni guri hi hoide gocchon iri donge de, D J B Chakma Bhante. Te hissu mone no hocchu aro hoba, te hi aro sibe dayok nahi ai ma Bhante aro. Te ami hono bede nai, june sinone june hobakke, sibe Changma Bhante de ami hono bede ai aro. Hi Bhante agendi aro Changma bajedi. Mo lunge bari nationalist manuccho de, jatiyotabadi di ai. Mui to jattore hoj pang, gom pang, jattotte ham guribar sang. Te mo mobile number bo dong de, M N O, mobile number, 7005379450. Ei, tumi ibe loi more contact goccho, jara jara ei video sebade, sekket hi obo? Toma nadin, pudin, po, saba, itu udummo je je jatton sigibar dara jage. Are ekkore ijeb nei, ijeb nei, tenga poje hamei pare ora. Ikke do bana hi hoide sadon, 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 poje habadon, poje habadon. Jedi poje hamei nibakke, poje hamei paribar sanye soi sacche aladari hi hoide ei sanye pot mane agede aide. Te hintu sini jana puribo de ai. Siyan ole hoide digital marketing. Bana tula besare photo ene Canva-t iyo tenga hamei pare. Te sini mui lare lare hi hoide dege dim, sini tumi sei pariba. Amar ei channel-ot thebo de, channel-ot no theleyo aro judo ekko channel-ot thei pare, aro channel saboran amar Lakhpoti, iye, Lakh to Crorepoti Digital hi hoide bajar age amar channel. Hi hoide Triratna Academy age, hi hoide Onath Ashram age, Triratna Onath Ashram age. Te aro sini yourself balukko balukko mane sanye channel age. Ekko na ekko sei pariba. Te toma po sabagune judi hi hoide bej mobile-ot lebede thande oi, tumi side no uccho, huji obade. Te janette, janok, aro bej guri janok. Emon dhoronor digital jukko ejer noi. Tumi deba, 30-35-ot goda songsaran, mane songsaran do oi prai purol oi, ama Bharotan bagi agede. Ta tumi ile ile so, bej guri Covid oye gurinei, corona oye, ona poredi gurinei, hottoman je hi hoide amar ei digital, mane ei manuchune digital minded oyon nai, mane digital mukke dabito oyon so ebel. Ta tumi jara jara do adamot thago, bej guri tumi hono eba, town-ot thande siyune hobor pan. Ikkine bhat hi hoide maginei, bhatton bojjono maginei hei parede. Tattun mone hotte ikkine era loi, puro era loi hede, sagol era loi hede, machchoi hede, baja loi hebe na hi loi hebe. Tui order guribeyo 10-15 minute-or bidire tore hi hoide gorom gorom bhatton bari dibakke gorot. Te hi hoide gari hire guri aro hotel hire guri aro train-o ticket, bus-o ticket, to plane-o ticket, ei sagoi sagocche. Te tenga par guri didi guri pare, transaction guri pare. Te siniyo tenga. Te jai hok, te ei ini bekkani tumi hi hoide sigei pariba toma po sabagunore. Ekkore free, mui tenga tunga no lom, hintu bana ekkan guri matton iye thebode, ekkan dugo obode bana admission lomme mui, bej noi, 10 tenga, 20 tekke, ei sanjuri mane bare bare jem de, 50 tenga, 100 tenga, te hudukko bej guri jara donde oi, sigunore lifetime mui sigem, mui jiyen janong mui siyen parong mui sigem. Hintu 10 tengar do tumi do hobor podo, 10 tenga loi hi ba sigibo. Mui tobuo je sigem, bile 10 tenga loi hoi maj sigem, bile 20 tenga loi hoi maj sigem, sen ekkan thebo. Docchona hoito bojor muleyo sigei parong. Iya. Sini janode hissu noi. Tara jodi hi hoide video ekka TikTok banei janon, reel banei janon, ei banei janon, ini hakke janibak. To bana poje henjuri hamai, se hi hoide system an, sotan, se niyoman janile obode. Te mui aja gorong tumi ei video bo sele bari bari huji oba. Hiya, toma po saba nadin pudin nune hi hoide nitto mobile-ot lebede than, hoda no manon, hoda no sunon. Tumi huji obade olode hittey, tarare tumi poje hamaide buddiyan mane sigei di parotte ama through dinei. Te sekke hi hoide tarayo huji obak, tumiyo huji oba, bekkunor lab obo. Te din din ami hobor pei de digital do ode or, goda obode bekkan. Jeredi manuchchune gurogune iskulot o no jebakke. Gorode hi hoide iskulot lega siba. Ekko do coaching prai gorode lega siba. Te tahole, te ami jodi no pijedi puri thebong, aja gorong tumi huji suge thakko, gome thakko. Te tumi aro video bo ekka sele male, dele male share o goccho, like goccho, aro subscribe o goccho, bul no goccho. Te sindi jodi mor lab oide oi, tomaro lab obo. Te sini olode hi oi, sanye golle male manuchchune bej rini sebar sujug pande ai. Tumi do sebai seba. Te manjoreyo sujug guri dena ai de. Te bej guri manuchchune sei paron de ai, sanye golle male. Te mui aja gorong tumi rini seba, niyaji guri. Te nuo nuo je muiyo video banangor je dol no oi se de, sedok dol no obo, ekka hissu mone no goccho. Te aro hoda hobar mon elo. Te somoy nei sini mui ekka badi guri banangor, bej lamba guri video gun baneleyo je alsi gore goi, ei de sade. Mui aro gunor gunor dol dol hoda, mane AI loi hennori hi photo toto banei pare, video banei pare, ei banei pare, bekkani toma po sabana dimunore mui sigem. Tara judi mo loi contact gorana de, ibe mor WhatsApp number age, jekke pai tara call guri pariba, kintu more age message pada puribo de, age call gule no, sagor more ete ete yo call goron. Aro hi hi janong mui aro sekke nuo nuo video banele mui sekke dim. Sekke tumiyo sibe sele hobor peba, lagile tumiyo sigi pariba, mon thele male. Na bile bana nadi puduniyo sigibak, tumiyo sigi pariba. Ar ini se jini hongor de, sigede, sigode siyot se tenga hamade ei social media diye inire de. Inire tenga hamade je sodok hi hoide Ingreji, Bangla bhasha no lage je de. Bana se poddoti an niyoman janile hoide. Te obo etto song hoinei aro bekkunor hi hoide tomar uposaba nadin pudin itto hudummor hi hoide joy mongol kamona guri dinei. Hi hoide bekkune ami digital minded oi jei. Iyan mui aja gorong toma posaba uni, nadin pudin uni, hi hoide amattun, amattun siginei. Hi hoide tarayo nije hi hoide sabolombi oi paribak. Nijeyo sartok guri paribak. Tarayo bap ma, hi hoide itto hudummo lalon palon gotte tara sujog subida obo. Homle sagori pebak, te hi hoide bap ma bei bondure tara tenga salebak, sanjano sagori no gotte, te iyan sagorittun baj guri tenga hamei paribo. Iyan tumi ekkan hamakkai 100% hi hoide ajan rageyo. Te iyan hoine mui tale mo video bo iyot duje tongor. Patturu turu, patturu turu, patturu turu.